Mocho. Two clip, spin. Two clip ani. Two. Yatwadla hayi. Ngathi yiyo ni. Inkosi ngaphi ngoba ndithanda istory. Mabali andancane mabali. Ufuna imali yami ngona. Ola Jomamela. Yeah, bathindi wili bayaxoxa yonike mndisayiphethe ndafika nelanga kwabekubanda batyisa isidade amabala ndwancanyo amabala ndwafuna amabala ndwathanda amabala yandina amabali bathi nkayi ngena ngentlonto babhityile nzobanika isondlo yazi ngathi ndiyatrepa okanye ndiyakhepha as long as ndipushisa kho okay give me some space cause I'm late andinaxesha lodlala anjethi ezamabali andizingeni ndimidyani ndiphekile khantyeni just like a soldier nanzofele mbini ndiqinisekile ngqule emahlandini ndingukhwayikhwaya ndingomakhathini phezu kwebhit ndenza iwishi dripping too hard andingomshishi ndiyigoat not inkomo ndikwi-advert yakwa-Vodacom ndikhululekile namhlanje kule way ndicinga uba nizii-fans kanizii-fakes bendisithi haters must fall kaningathi nam bendizithwala bathanda uthetha banamabali abafuni nokuyibona imbali ayisuka yeah bathindi wili bayaxoxa yonike mndisayiphethe ndafika nelanga kwabekubanda batyisa isidade amabala ndwancanyo amabala ndwafuna amabala ndwathanda amabala yandina amabali exemncim is too much senanento apha kwistamach nondiphathiyeka soze ndibamenyeka as long as bekho abantshana hayi yimawo ndiyaconsa ndivuza amathonzi uthindwili nambuza ngobheka no signal akananetwork bayathanda uthetha bathetha kakhulu kodwa xa ndikhona bathula bathi tu stories God can cook this series ingathengwa kakhulu andibalisi yekuse nizinkomazi ngaske niyeke xa nikhupha amasi yazenye into nina ndingonolwazi niyathanda uthetha ndihlaleni namabali everyday ziyincoko bayathanda uthetha bafela isimoko omagogo kobonkobo sabongola yeah okay yeah bathindi wili bayaxoxa yonike mndisayiphethe ndafika nelanga kwabekubanda batyisa isidade amabala ndwancanyo amabala ndwafuna amabala ndwathanda amabala yandina amabali